Lupa, saya lupa. Namanya juga pria misterius. Ya gelagatnya juga misterius, ya kan? Celingak sana, celinguk sini. Tapi jangan-jangan dia orang teroris ya? Berbaris-baris, saya cinta sama Tuh kan, bener kan nih, mundar mandir aja kayak setrikaan. Nih pasti lagi nyari kesempatan buat taruh bom nih. Aduh, bisa gawat nih. Tak punya uang, ibu rampok kalung nenek. Siapa juga yang tega ngeliat ibunya ditangkap sama polisi? Kayak ibu yang satu ini nih. Terpaksa dia diboyong sama petugas kepolisian lantaran kasus penganiayaan dan perampasan. Gampang. Banyak yang mesti diurusin. Apalagi kalau udah urusan anak minta uang. Bisa stres. Boro-boro jajan anak. Makan aja jarang-jarang. Tapi hati-hati pemirsa, kalau udah kepepet urusan duit ya, duit bisa gelap mata. Apa aja dilakoni, sing penting dapur tetap ngepul ya, arisan jalan terus ya kan, bukan begitu ibu-ibu semuanya? Kayak Ibu Emma nih, pertama-tama ya, dia naksir kalung emasnya grandmother alias Nenek Rodia. Wow, lihat no, cakep ya, ya, cakep ya. Wih, kilauannya itu loh, bikin silau mata. Nggak pakai basa-basi, nggak pakai lama. Ibu Emma langsung rampas kalung emas yang nyantol di leher Nek Rodia. Sekata-kata lo mau ngembat kalung emas. Lo pikir belinya pakai daun? Jangan dikasih, Nek, jangan. Jangan dikasih. Nenek ini susah banget dari nenek. Jangan. Iya, buset. Nekat juga nih Ibu Emma. Cara halus kagak berhasil, dia pakai cara kasar. Wah, tuh nenek dipukul, dipukul pakai batu. Tolong, tolong. Aha, pertolongan pun datang. Untung aja tuh kalung gagal dijambret. Kesian banget nih nenek ya. Hilangnya sih nggak seberapa, tapi kan si nenek jadi shock gitu deh. Pria misterius diringkus polisi. Menaruh lamaran bakal jadi manajer HRD. Manajer, iya bener manajer. Bagaimana tahu dia HRD? Anu di koran katanya lagi buka lowongan jadi manajer. Nih lamarannya cakep. Jangan-jangan jangan salah sih, lulus dari Universitas Kebon Kosong. Nih, gitu. Baca aja manajer. Manajernya gue nih. Duduk lah wawancara nego gaji. Waduh lamaan. Iya iya pemirsa. Iya. Assalamualaikum. Ketemu lagi nih bareng Lutfi Bu. Nih kali ada kasus heboh lagi nih pemirsa. Ceritanya ada orang nih misterius datang-datang ke kantor ya kan, nggak tahu gelagatnya mau ngapain tuh, mau nyuri apa kagak. Kayaknya sih pengen nyuri. Tapi keburu ketahuan, langsung aja kita tonton di detailnya deh. Ya kan? Ya Mbak, diproses coba. Jadi manajer ini ARD. Mau tahu? Lama. Gue tunggu dulu ya. Baru nyari angin. Pasti terima. Iya, iya. Ayam jago. Dampak krisis global ya, emang berasa banget. Jangankan naik gaji, dapat kerjaan aja udah syukur. Ini kali pemirsa, ada laki-laki Oh, ya, ini dia nih. yang sebut saja bernama Mr. X. Ceritanya, siang itu dia mau ngedatengin sebuah kantor, tapi tujuannya nggak jelas. Mau ngelamar kerja apa mau ngapain tuh kagak jelas. Waduh, Mister, ya kalau datang tuh assalamualaikum dulu. Waduh. Main duduk-duduk aja. nih, kantornya. Lagak lo kayak direktur. Oh iya, lupa, saya lupa. Namanya juga pria misterius. Ya gelagatnya juga misterius, ya kan? Celingak sana, celinguk sini. Tapi jangan-jangan dia orang teroris ya? Berbaris-baris, saya cinta sama Tuh kan, Bener kan nih, mundar mandir aja kayak setrikaan. Nih pasti lagi nyari kesempatan buat taruh bom nih. Aduh, bisa gawat nih urusannya kalau bomnya meledak bagaimana? Taruh nih. Jangan-jangan nih orang maling. Bisa jadi nih, bisa jadi nih maling. Itu baru kumis. Lantaran gelagatnya mencurigakan ya, dari tadi nggak jelas mau ngapain aja, terus ntar kecolongan, waduh bisa berabe. Jadinya nih mbak resepsionis ya, terpaksa mengerahkan satu batalion, wuh, ini lebay. Maksudnya satu orang satpam buat mengamankan Mr. X. Takut-takut kalau nih orang teroris beneran, Pak Satpam langsung mengamankan Mr. X keluar kantor. Gatel banget orang nih. Mau masuk keluar mau ngapain? Manajer aja kayaknya. Banget. Ngapain ribut pinggir jalan gua dialingin aja. Maling. Waduh maling, maling lu ya? Ngelamar kerjaan apa? Ngelamar kerjaan kertasnya kosong. Waduh, makanya kalau masuk kantor orang assalamualaikum, jelasin mau ngapain. Waduh. Nih pemirsa nih, makanya nih ibarat kata kalau mau orang ketok dulu ya kan, kalau mau datang ke kantor orang assalamualaikum, jelasin tujuannya mau ngapain. Tadi sangka maling nih kayak begini nih. Lo tolong pegangin gua. Waduh, gua dandan dulu ya. Ya ampun, mau kemana sih siang-siang bolong begini ses, rempong deh bo ya, mana panas. Oh, dia ngamen rupanya. Ampun deh ses, suaranya bagus banget. Ya, daripada bikin ribut dan gempar orang satu kampung, ya kan? Mendingan langsung aja diamanin nih banci-banci sama pak polisi, ya kan? Ikut yuk ke kantor polisi yuk, sama polisi yuk. Yuk. Ini jalan-jalan sini, Ji. Enak nih kayaknya. Ya. Waduh, indah banget pemandangannya. Udah, toh. Ya. Enak kayaknya. Enak banget ini. Enak nih. Kagak. Ayo. Waduh, jatuh. Mendingan kita main yang lain aja. Gua sih bukan kagak bisa berenang, Ji. Iya, takut tsunami gua. Ya, kita main yang lain aja yang banyak. Ya. Iya, taruh. Ini pemirsa diantepin aja. Iya. Wah, belum. Waduh, pemirsa, gimana udah ngeliat semua acara Kribo tadi rangkaiannya? Terus-terus heboh-heboh ya kan gua kata juga apa. Waduh, makanya pemirsa jaga hati, jaga pikiran baik-baik ya kan? Iya. Ngomong-ngomong nih pemirsa, diam dulu ya. Gua kata diam dulu. Iya. Kalau pemirsa punya pengalaman yang heboh seputar kriminalitas yang seru-seru, ya kan? Bisa langsung aja dikirimin ke alamat redaksi TPI. Iya, di sini dia nih ya. Iya. Di sini, di sini. Ya. Waduh. Kalau pengalamannya beneran seru-seru heboh-heboh terus ditayangin, iya, tentunya dapat hadiah. Hadiahnya kayak gimana? Kayak ini nih. Nih.